Oro tini kosto bai tongo, ma thaya, ma nungya, ma thuya, yakung phaniwi. O takhurok, bukhurok, abo buchi bai. Ang tei sani aswk no belai ni kosto nango. Ulta pulta sanai rok no ang control khai maliya. Aboni bagwi ang narwkmaya ang norok thani o dukho tei omo hai dukho tei kwrwi kana ha saka o. Ang aboni bagwi sana muchungo. Tripura o je himo, aboni tei kwbangma gun, speed kebo himo. Biyani energy mano hinkha. Ang khe uanao, ani sakno bo ang uanao, bai khe bai bono bo je boni chayawi nungyawi. Tei boni yakung, naidi bini yakung bandage kajak, kwsa blap blap chajak. Aboni bagwi ang sana muchungo Tripura ni borok no, Tiprasa rok no, norok kisa really kwbwi no hai uansugwi naibai jadi. Tani kha khe tini je omoni dukho prokash ang je ma khaimani abo je practical o je kwsa manai bo se samani hinai. Miya salsa o swkang haino hor 1ta jora hinkha. Noagaon ni simi Patharkandi jora prai 45 kilometer hinkha, bui chao aswk bai himwi man. Horo bo hinkha, agi khe salo se himo. Miya bo haino phung 5ta ni simi aro 3ta jora hor ni phung si kwlai kha tini. Thumani prai 1-1.5 ghonta thu ani hai tini starting bo. Aboni bagwi ang sana muchungo. Boni yakung je, chini yakung je, omo hai khe kagwi khe khogwi thangkha, ani bo haino kholi sana. Aboni bagwi chini bwskang life, chini life bo chini serious risk tai samung khaio tabuk. Bwskango chini tamo wng thangnai, chini kunu guarantee kwrwi. Ongkharmani abo se chini date tongo. Soknani chini date kwrwi, bophuru chwng sogwi rinai Delhi o. Ai phano chwng khlai thangnai, abo chini confident. Je bini sak health tamo wng thangnai. Bini je aswk continue bo chalai phaimani rest kwrwi, salo bo rest kwrwi, horo bo rest kwrwi, abo khe himwi tongo daiti soknani. Aboni bagwi ang kok rwnani muchungo takhuk bukhurok, norok uansuk bai di jotono oro party no twi yawi, criticize khai yawi, kwbangma bwkha dukho nang yawi, joto jar jar bai chwng himwi phaio, jar jar no twi no chwng life rinai phaio. Joto no bai khe phaibai jani oro dabi mora sing loge twi ya. Saichung himo abai kahani bo joto no kobogwi tongo tini joto phaidi hai phano rang ri puisa biyani bagwi joto no charwi kharwi twlangnani bai ani yago rang kwrwi hinwi se bo sao. Kebo no ta phaidi norok ang simi hinwi se joto phaidi. Hai phano rang ri hwnkhe jar jar bo khlainai ya mo no. Nini ai bo samani se abono baksa borok sao bono. Twiya naiya ma thaiya hinwi khe boni WhatsApp rogo kwbangma no. Bono negative khe khaio, tangwi twiya hwnwi. Bo ta phaidi hinwi kebo no saya. Phaidi, tabukbo phaidi. Delhi jora full phaidi, chwng jotono kobogo, bo bono kobok tongo. Samara song phai tongo, ta phaidi hinwi bo saya tini. Phaidi hinwi sao. Hai phano nije sak sak rang ri tei sajla song bahaino. Borokni rang ri baino borok phai tongo, heni bo sajla. Boni rang ri swbai himo. Sajla bai thumukjak. Miya hor salo 3ta jora himmani nukya diba? Hwnkhe abo kubui kok. Hwnkhe abo kubui. Hwnkhe bo borokni rang bai borok gari tubui borok phaio. Abai khe se phaidi hwnwi sao. Oro bumung list kwrwi, David Murasing bumung list khaiya. Bumung list nangya, boni je bono cooperate khainai, bini yakung jeta phatingwi tongmani bono malis khainai, abo hai khainai, bono je medicine charnai, aboni koi jora bo permanent twina bagwi aphuru bumung sakhlaio. Abo kebo ma bai ang side khainai bo sakhlai cooperate khai phaijani jotono. Ang aboni bagwi kobokjak lukurokno phaibai di jotono. Tei condition naiphai di je boni nukhung hukumo ang bono bolaimani saya boni nukhung. Sadharanto chini somaj society o khe aswk jora wngnani onek kosto, abo kothin. Boni buma headmistress, boni bupha pension, bahanok America o tongo. Bo tamo nangma bo bwsala songdari. Saichung si bo songdari tongo. Hai bono tini bo. Ani bo tini. Yakarwi bo nukhung kono tek rwui. Ani bo tini bo. Oro bo tini kosto bai tongo, ma chaya, ma nungya, ma thuya, yago phatiwi. O takhurok, bukhurok, abo buji bai si. Ang tei saliya, ang belai no kosto dukhu nango. Ulta pulta sanai rokno ang control khai maliya.